السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Jamaah laki adian jamaah bini, saq alhamdulillah mauq hadir leq taoq deriki, et sareng-sareng, et bareng-bareng. Zikir, inget, iling pule jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, silaq jamaah et sareng-sareng, et bareng-bareng bersyukur pule jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Et syukuri nikmat-nikmat saq Allah karuniang, paicayang pule ojok tiang pelungguh senamian. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Siq due nikmat saq Allah karuniang, Allah paicayang, ndeq te mampu itung berembe-rembe ente-ente itung nikmat saq Allah karuniang pule ojok tiang pelungguh senamian. Nikmat umur saq et syukuri, jamaah. Uiq minggu uiq tebareng tebilin lalo bejulu. Bulan uiq tebareng bejulu, bejulu lalo antih. Isiq sahabat keluarga kadang jarin. Taun uiq tebareng bejulu antih antos tiang pelungguh senamian to alam barzakh ataupun alam kubur. Mudah-mudahan saq tantih tantos leq taoq saq solah, raudatum min riyadil jinan, insyaallah. Muq tiang pelungguh senamian, silaq et ngiring bersyukur gamaq entan saq masih teicanin irup, muq tegawe telaksaneang napi saq teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ie care ente bersyukur entan saq tebeng masih irup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesyukuri nikmat sehat. Semangkinan niki, ndin apa oleq punggung doang taoq tedait saq aran pineng. Seleme, batuk. Coba tang begetuan ojok batur tang saq to leq Jawa. Menu masih. Beketuan tang batur tang leq Sumatera menu masih. Apatah lagi Lombok Timur, Lombok Barat, yang empuk BDR kanak saq sekolah. Pada doang penyakit, muq tekenan indikasi tanda-tanda teparan aran corona Omikron. Iya aran niki indikasin ojok tu corona saq ciri-cirin batuk, seleme, genit uleq tenggorokan. Niki iya ampun teliburang. Teliburang laguq kanak-kanak sekolah leq berajan tebalik. BDR sinte istilahan sida tu. Boleh nejok tiang pelungguh senamian saq bersyukur, silaq syukuri, saq sehat, silaq syukuri. Ticanin sampai saat niki, alhamdulillah, termasuk tiang sampun atau wah tang dait saq pineng, seleme, batuk, muq rata-rata muq wah liwat. Masa niki mudah-mudahan iya engkah niki. Ya, et syukuri enten saq sehat jamaah, karena lueq jamaah endah saq masih kurang sehat, saq batuk, seleme. Bahkan araq saq lebih parah oleq nike, mudah-mudahan saq jelap tesehatang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tengiring ucapan alhamdulillah syukur. Saq patut tesyukuri endah nikmat iman kule jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila tepande-pande syukuri nikmat saq aran nikmat iman kule jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah et teicani petunjuk siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala oleq segala permasalahan, probleman apapun saq kenyeken tiang pelungguh senamian hadapi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai-sai bertakwa, mbe muncul takwa niki keimanan tiang pelungguh senamian, maka et tebeng jalan keluar napi pun penyusah tiang pelungguh senamian. Adeq yakin niki adalah perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait silaq et sareng-sareng, et bareng-bareng syukuri nikmat-nikmat saq lain saq tepaicayan, saq tekaruniang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian selalu dalam lindungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkah umur, berkah irup, berkah rezeki, berkah selapuq segala macam rezeki saq tekaruniayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya mujibas sa'ilin. Masa kedua, silaq et sareng-sareng ucapang lafaz sampeang solawat kulen ojok Baginda Rasul, Nabi tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semangkinan niki eteng pimpin pelungguh senamian, sampun tiang pimpin pelungguh senamian berselawat isiq selawat saq tesabdang siq Baginda Rasul, saq tewarisi siq Baginda Rasul, saq tajah siq Baginda Rasul oleh hadis, yakni selawat saq tebaca leq dalam sembahyang, sampun sareng-sareng baca. Saq kedua, selawat Jibril, sampun tiang jelasang, sampun tiang pimpin pelungguh senamian ucapang lafazang. Saq ketelun, selawat Tibbil Qulub karangan Syekh Imam Ad-Dardir. Termasuk kitab Imam Ad-Dardir niki araq kitab muq kisahang masalah Isra Mi'raj. Sampun tiang pelungguh senamian sareng-sareng, bareng-bareng tebaca selawat Tibbil Qulub. Wat ati angen. Mangkin tiang epimpin pelungguh senamian isiq sopoq selawat saq tekarang isiq Syekh Ahmad Baidawi. Ie aran pengarang niki Syekh Ahmad Baidawi niki keturunan, lamun bahasa Arab zurriyat, keturunan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muktaman tergolong Syekh Ahmad niki adalah wali kutub. Wali kutub. Lamun dalam ilmu saq mempelajari isiq dengan ilmu tasawuf, araq teparan aran wali kutub, yakni wali siq wali. Bepaseng aran Syekh Ahmad Baidawi. Menujuaq wirid saq tiang pelungguh senamian selesai tang bareh nyampeang. Sareng-sareng tebareng-bareng tebaca wirid Ratibul Haddad menujuaq tekarang isiq wali kutub zuriat keturunan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran wirid Ratibul Haddad. Napi aran solawat niki? Solawat niki teparan aran Nuril Anwar, Sirril Asrar. Napi arti Nuril Anwar? Pusat segala cahaya. Cahaya di atas cahaya. Sai maksud? Baginda Rasul, Nabi tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq sanget lueq fadilat, keutamaan, kelebihan. Lamun teq sampeang bukaq, laguq teq bukaq. Mangkin niki keutamaan salawat Nuril Anwar niki. Salaq sopoq kalimat oleq dalem salawat niki adalah wa miftahi babil yasar, yakni embukaq rahasia. Rahasia sukses, rahasia kesembuhan, rahasia susah, embukaq ejok ndeq susah. Rahasia napi pun problema irup tiang pelungguh senamian leq dunia. Bahkan embukaq rahasia-rahasia tabir-tabir saq tertutup untuk kehidupan akhirat. Wa miftahi babil yasar, yakni embukaq rahasia-rahasia leq dalem irup tiang pelungguh senamian. Wa miftahi babil yasar. Niki sekilas artin oleq salawat Nuril Anwar. Sareng-sareng silaq, bareng-bareng silaq, ete ucapang, ete lafazang salawat Nuril Anwar niki. Niki adalah ucapan dengan alim soleh, ucapan alim ulama, ucapan waliullah. Karena di dalam Ahli Sunnah wal Jamaah araq empat tahapan dengan dalam berilmu. Saq pertama syariah, saq kedua tarekah, saq ketelu makrifat, saq keempat hakikat. Apabila wah puncak tao, apabila wah mulai tame ojok tarekat, maka insya Allah endai te salawat Nuril Anwar niki. Apatah lagi lamun wah posisi makrifat ataupun posisi hakikat, wah ntaq ketaon rahasia-rahasia leq dalem salawat Nuril Anwar niki. Laguq silaq et sareng-sareng, et bareng-bareng, mudah-mudahan enten saq ngiring bersolawat niki, ie jari doa uleq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tekabulang, insya Allah, dengan barokat solawat uleq ojok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار. adada ni'amillahi wa ifdalih. Adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrari wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasari sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhari wa ashabihil akhyar. Adada ni'amillahi wa ifdalih. Adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrari wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasari sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhari wa ashabihil akhyar. Adada ni'amillahi wa ifdalih. Adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma shalli wa sallim. Mudah-mudahan tekabulang, teicanin barakah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem, leq kitab saq bahas mengenai sholawat, yakni leq dalem tiang pelungguh senamian, istilah syarakalan, nyerakal, ie suruq dengan toaq dan leluhur, harus te nganjeng waktu temulai serakal niki. Alasan, karena Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang hadir. Ie pendapat ulama niki hadir waktu dengan berserakal. Ie ampun pendapat ulama, ie ampun kedue siq leluhur-leluhur tiang dengan toaq. Nemen nyerakal seawal-awal nganjeng. Karena kembe muq sambut Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Mi'raj Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araq sopoq malaikat. Araq sopoq malaikat ndeq nganjeng, hormati Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teasingan malaikat niki tepeleng sayap siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teketuan, kembe kamu terasing? Karena aku ndeq berdiri, ndeq nganjeng hormati Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie kok tehukum, sayap kebih belah, bih side, bih remuk, tesedaq, muq teasingan. Ie isiq malaikat, malaikat doang tesiliq, tehukum siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mulie Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, semangkinan niki ie etang sampeang, ie etang bahas mengenai Isra Mi'raj Baginda Rasul, Nabi tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sendeqman terjadi Isra dait Mi'raj niki, muq kewajiban tiang pelungguh senamian wajib tesedu. Wajib teimani. Kembeq? Karena niki adalah cerite Baginda Rasul. Niki adalah firman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Quran surat Al-Isra. Wajib hukum tiang pelungguh senamian esedu, eyakini tentang Isra Mi'raj Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laeq wah seling jengahin antare gumi dait langit. Seling jengahin, seling pesereq-sereqne kuni kelebihan. Oh, kuni kelebihan antare gumi dan dait langit niki. Berumi, gumi niki. Leq aku, ie taoq kota-kota saq megah, gunung-gunung saq tinggi, kerajaan-kerajaan saq solah, lautan, daratan, pante. Aku taoq, kamu ape bedoene? Unin tekene langit siq bumi. Bejawab bumi, bejawab langit, lamun aku jaq, aku taoq jelo, aku taoq bulan, aku taoq aras, aku taoq kursi, aku taoq surga. Ie isiq saling jengahin, seling pesereq-sereq, seling agung-agungang diriq antare gumi dait langit laeq. Bales bumi niki, aku taoq dengan tawaf saq soleh-solehah. Ie taoq bertawaf, aku taoq Ka'bah. Ie taoq dengan tawaf leq aku, muq dengan saq suci bersih ate angen. Dengan saq pasti bersih doang, ie kelilingi. Aku taoq Ka'bah ni, Baitullah ni. Bejawab langit, aoq, kamu bedoe ne Ka'bah, aku bedoe ke Baitul Ma'mur. Yakni Baitul Ma'mur bedoe ke aku, ie taoq tawaf malaikat-malaikat Allah di atas langit ni. Ie taoq tawaf. Muq bebales malik bumi. Aku senian tetempati isiq manusie, bahkan makhluk saq paling mulie di sisi Allah, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie aku tetaoq. Maka ndeq taoq bebales, bejawab langit niki. Ngalah, bedoe kulinjuk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, icanin gamaq Muhammad senun adeq kunjungi ko ojok langit saq pitu rapis ni. Ie unin bedoe. Muq terkabullah doe langit ni, terjadilah peristiwa saq teparan aran Isra Mi'raj Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq taoq terjadi Isra Mi'raj Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni teparan aran tahun kesedihan. Kemben ampun teparan aran tahun kesedihan? Karena oleh tahun nike, ie taoq ninggal sebiniq Baginda Rasul, yakni Siti Khadijah. Enggak sopoq-sopoq sebiniq Baginda Rasul waktu nike. Ndeq jari pemadu. Walaupun saq bebalu, walaupun saq janda, sanget siq setian Baginda Rasul kulen jok Siti Khadijah waktu nike. Muq Siti Khadijah sanget isiq bela Islam, berkorban demi Islam, selapuq harta benda ie isiq perjuangan Islam. Eh, Fatimah, salam kojok Abah. Enggak naik ketunas walaupun seabih harta. Enggak naik ketunas jubah ie jari isiq ko telapis. Nemeng kuah mate lemaq. Ie jari bokos kelemaq. Enggak penunasan kojok Abah. Ie tunasan. Ie penunas Siti Khadijah walaupun seabih harta benda isiq perjuangan agama Allah, agama Islam. Bayangkan, Oleh semenjak Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam selesai mengembala, ie taoq jari beburuh leq Siti Khadijah. Siq sugih saq aran Siti Khadijah niki. Sanget siq kaya raya. Muq bau perjuangan tentara-tentara Islam waktu nike. Ie isiq piaq kelambi perang, ie isiq piaq pedang, ie isiq piaq senjata-senjata bersumber oleh harta benda Siti Khadijah. Muq ndeq tepemaduq waktu nike Siti Khadijah siq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq ie taoq ninggal tahun nike Siti Khadijah. Dait endah meninggal sopoq manusie saq benin oleh julun. Araq dengan sakiti Baginda Rasul, nie oleh julun pentang betek, yakni Abu Talib. Abu Talib, bapaq abah ni si Sayyidina Ali. Paman Baginda Rasul, tuaq Baginda Rasul, saq bepasang aran Abu Talib, ie endah taoq ninggal waktu nike. Muq terhiburlah karena kesedihan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terhibur siq Deside Allah. Lalo gawe saq teparan aran Isra. Lalo gawe saq teparan aran Mi'raj, yakni kulin ojok Baginda Rasul, Nabi tiang Nabi Muhammad, Nabi tiang pelungguh senamian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki adalah tahun kesedihan kulin ojok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq kejadian Isra Mi'raj tegas di dalam Al-Qur'anul Karim, Quran surat Al-Isra ayat pertama. Subhanalladzi, Maha Suci kulin jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ulama tafsir, Imam As-Suyuti, muq tafsirang kembeq kena subhanalladzi, Maha Suci, karena ndeqne mungkin ndeq terjadi saq teparan aran Isra Mi'raj niki. Maha Suci Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh kebohongan. Maha Suci Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh ndeq mampu gawe saq aran pegawean saq Isra'ang perjalanan, pejalan Nabi Muhammad oleh Masjidil Haram ojok to Masjidil Aqsa, sampai taek oleh Masjidil Aqsa ojok to Sidratul Muntaha. Ndeq naraq, ndeq mungkin kulin ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampun kadu Subhana, Maha Suci. Kulin ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allazi asra bi 'abdihi. Kembeq? Ie saq pejalan. Asra pejalan sai? Abdi. Yakni sopoq manusie, sopoq panjak, sopoq umat. Laila. Lamun dengan saq berajah ilmu nahu, muq ampure, tiang jaq ndeq tang tao laguq basen dengan saq ahli ilmu nahu. Leq dalam penafsiran, laila niki teparan aran kalimat nakirah. Sangkaq bian-bian Jumat Sabtu, anak-anak saniki, ie muq tang sure ngapal jari dasar. Nakirah apa kena nakirah? Kalimat saq masih umum, saq sebagian. Ini sebagian. Ie kena nakirah. Ndeq kadu ma'rifat. Lamun kadu ma'rifat khusus malem, sekeq malem. Apa isi ma'rifat? Lamun teromboq isi alif lam leq pertame. Al-laili, malem. Malem ini sopoq malem kena. Ie kena ma'rifat. Laguq nakirah kadu sebagian malem. Artin ndeq bau sopoq malem. Ie perjalanan Baginda Rasul gawe saq teparan aran Isra Mi'raj niki. Ndeq bau sekeq malem. Leq dalem hadis-hadis saq tesebut, leq dalem kisah-kisah, baik saq araq leq dalem kitab Ad-Dardir, karangan Imam Ad-Dardir, leq dalem Syarah Al-Berjanji, leq dalem kitab-kitab Sirah Nabawi, ie taoqn teceritaang mengenai Isra Mi'raj Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis-hadis saq tesampeang isiq Abu Dzar Al-Ghifari, sampeang isiq Abu Hurairah, tesampeang isiq Tufail bin Ad-Daus, tesampeang isiq para sahabat-sahabat, ie uleq bait isiq ulama-ulama saq karang kitab berembe cerite saq teparan aran Isra Mi'raj Baginda Rasul Nabi tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq dalem kitab-kitab saq baruq nike, leq dalem hadis-hadis saq tesugulang isiq sahabat-sahabat saq baruq nike, bahwe selese sembahyang Isya, Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau sempat mensaren, coba saq kelelep ndeqman, saq kelelep lalo. Assalamualaikum. Dateng malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril alaihi salam dateng kance malaikat Mikail alaihi salam, tetemani isiq malaikat Israfil alaihi salam. Araq telu malaikat niki dateng ni Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muq tejauq ojok to Masjidil Haram. Muq ie taoq tebukaq daden Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tebukaq, teburaq, teoperasi Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas leq tengaq-tengaq dade. Muq tebait aten, ie base leq hadis. Tebait aten muq lalo tebisoq persiq ojok to Zamzam. Sekeq riwayat jan tejauqang takaq isiq sopoq takaq isiq malaikat, muq ie taoq tepersiq aten, tepersiq aten niki. Apakah anu kotor aten Baginda Rasul? Apakah anu lengeq? Apabila te berangen oleh ate angen te, ketika nu araq dengan nyampeang ataupun sopoq ustaz tuan guru, ente persiq kotoran-kotoran ke dunia, kotoran-kotoran leq ate angen. Ini salaq kulit Baginda Rasul. Karena Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki maksum, ndeq bedoe dose. Sopoq-sopoq makhluk saq paling mulie leq sisin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq ndeq mbae tedait isiq dose salaq. Apaq ne tepersiq? Ndeq mbine maraq tiang pelungguh senamian saq udu, muq teperbaharui udu. Baginda Rasul wah solah, wah bersih, sayan tepersiq ate angen Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muq tetamaqang hikmah, tetamaqang keilmuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat-malaikat saq baruq nike. Sehingga kembe? Karena en menghadap kulit jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ente yakini Baginda Rasul bedoe dose salaq, tiang pelungguh senamian jari salaq. Oleh karena nike, silaq adeq yakin bahwa Nabi tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksum oleh dose salaq. Memen wah maraq nike bersih wah daden Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tertutup daden Baginda Rasul, datanglah Burak. Burak niki tunggangan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kurus, bawaq kodeqan isiq jaran, beleqan isiq keledai. Antare keledai bekeq jaran. Ie kotoq kebeleq saq aran buraq niki. 40.000 taun sendeqman gaweq tugas saq niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, baraq ojok buraq saq araq leq surge Tiang, bahwe araq sopoq buraq, ie jari tunggangan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq araq sopoq buraq saq ndeq niniq bae telen pengaken, ndeq niniq bae tame aiq inem, ie ampoq kurus kerempeng. Buraq niki leq dalem surge. Mesaq saq kurus doang, batur nanuq mokoh-mokoh. Karne jari tunggangan ahli surge, jari tunggangan alim soleh, jari tunggangan tiang pelungguh senamian, insyaallah, leq dalem surge. Muq araq sekeq kurus, kerenyeng, kerempeng. Ndeq luah benaq bekakelan, ndeq luah tame aiq. Muq teketuan isiq malaekat. Eh, buraq. Kembe jaq kamu ake kurus lalo? Aku teringat pesen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwe eraq araq sopoq buraq jari tunggangan Muhammad. Muhammad tenu kekasih Allah, terpampang Allah Muhammad leq aras nike. Bahkan Nabi Allah Adam sempat berucap, "Demi Muhammad," oleq sopoq doe. Muq teketuan mbe oleq ketaon Muhammad senu, Adam. Sementare dengan ndeqman araq. Tejawab siq Nabi Adam, "Waktun pelungguh tunjuqang Nur Muhammad oleq kening ojok telunjuk, ie taon terpancar kalimat Muhammad. Dait endah kalimat Muhammad berdampingan dit naman pelungguh, pasengan pelungguh oleq aras pelungguh, Allah Muhammad." Niki adalah kekasih Allah, Nabi tiang pelungguh senamian, Nabi Muhammad. Muq alhamdulillah, tengiring bersyukur jari umat Nabi Muhammad. Khairukum ummatukum ukhrijat linnas. Tiang pelungguh senamian niki adalah umat saq paling solah, saq paling terbaik oleq umat-umat leq antare umat-umat saq laeq-laeq niki. Bareh leq langit keenem, Nabi Musa, ie taoq saq menangis. Nangis Nabi Musa. Bareh ie leq, mudah-mudahan saq bau malem niki cerite. Napi mun tangisang Nabi Allah Musa alaihi salam bedait kance Nabi tiang pelungguh senamian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne anuq belo kisah niki, perjalanan Isra Mi'raj Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq insyaallah, timaq saq wah selese bulan Rajab, selanjutan lemaq. Mun ndeq tutuq nggih. Nggih. Karne bulan Rajab artin adalah mulie. Leq dalem kitab I'anatut Thalibin, Rajab niki artin at-tarjibu, saq temulieang. Ie ampoq salaq sopoq kemuliean Rajab niki adalah tepejalan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleq Masjidil Haram ojok Masjidil Aqsa saq teparan aran Isra. Tepetaeq Baginda Rasul oleq Masjidil Aqsa ojok Sidratul Muntaha teparan aran Mi'raj. Isra, Mi'raj. Setelah tertutup, dateng Buraq, tenaiki isiq Buraq. Tenaiki siq Baginda Rasul Buraq niki. Nemen wah tenaiki isiq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq anden te itung kecepat, kejelap saq aran Buraq niki, basen leq dalem hadis Baginda Rasul maraq kejelap kilat menyambar. Ie siq jelap. Lamun naikang, make Naen saq uleq murin ye beloan. Lamun nurunang, naen saq uleq julun beloan. Sehingga dataran terus keadaan posisi Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu leq dalam perjalanan-perjalanan Isra, perjalanan-perjalanan Nabi tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara Masjidil Haram bekeq Masjidil Aqsa, anu dueq gati jumpain, temuin siq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq bedoen hikmah, bedoen makna. Kulin ojok napi saq jumpain siq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame, waktu saq kenyeke taek uleq burak niki leq dalem perjalanan, uleq kiri enak-enak Muhammad. Laguq nyor doang Nabi Muhammad kadu burak niki. Uleq kanan enak-enak Muhammad. Nyor doang burak niki. Uleq julu araq sopoq nine saq solah gati ntem berhias, solah gati ntem berpakaian. Laguq liwat doang bagi enak-enak Muhammad, mentelah ke Muhammad. Laguq liwat doang Nabi tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ia ampun beketuan, Jibril, ape jaq kenen sopoq peristiwa saq baruq nu, saq uleq kiri enak-enak sin suruq, uleq kanan enak-enak, leq julu nine dait enak-enak, laguq hirauan ke ndeq tepati. Alhamdulillah, saq ndeq tepati Baginda Rasul. Lamun ndeq pati saq uleq kiri, make en lueq umat pelungguh senamian, en lueq umat pelungguh jari ikuti kaum-kaum Yahudi. Mbe taoq kaum Yahudi? Nike uleq Israel. Ie taoq kaum-kaum Yahudi saq masih yakini, masih percayai Taurat jari kitabne, yakni Yahudi. Sehingga ie kelompok, ie suku bangse, ie agame Yahudi uleq negare Israel, muq melin bait negare Palestina, melin duduki negare Palestina sampai mangkin. Isiq kaum Yahudi niki. Walaupun awal dasar keturunan Nabi Allah Yakub alaihi salam. Nah, kaum Yahudi niki adalah keturunan Nabi Allah Yakub alaihi salam. Muq ie jari papuq baloq Nabi Allah Yakub alaihi salam. Muq saq uleq samping baruq endah saq kene enak-enak ke Muhammad. Laguq ndeq tepati, anden ndeq pati, make en lueq umat pelungguh senamian en tergoda isiq dengan Nasrani. Mbe kene Nasrani? Yakni dengan saq berkitab Injil. Agama apa berkitab Injil? Yakni Kristen. Kristen pun araq due macem. Kristen Ortodok bekeq Kristen Protestan. Saling pecah belah endah ni. Laguq syukur pelungguh liwati panggilan-panggilan saq baruq nu Baginda Rasul. Nah, lamun saq nine baruq solah. Lamun saq nine ngadang senu bahwe semakin ngoneq, semakin laeq umat pelungguh en semakin solah, en semakin kuat, en semakin indah godaan en dait siq umat pelungguh. Sayan toaq dunie, sayan canggih godaan en tedait. HP mangkin, napi pun en teboyaq saq belang-belang, saq lengeq-lengeq, Sampai saq solah-solah araq doang. Ie wah canggih godaan tiang pelungguh senamian saq mangkin niki. Sehingga kulen ojok peristiwa saq tedait baruq siq Baginda Rasul, maka en liwat kulen ojok umat-umat pelungguh saq umat saq berembe, umat saq yakin, saq istiqomah kulen ojok pelungguh. Istiqomah keimanan kulen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun masih kaleng-kaleng istilah iman te, lamun masih lemah iman te, lamun masih ndeq mang kuat kokoh iman te, maka terjerumus wah. Maka kulen ojok tiang pelungguh senamian saq kuat iman kulen ojok Baginda Rasul, kuat iman kulen ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah maka istiqomah iman tiang pelungguh senamian kulen ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedait malik kance dengan saq ulun otak belah. Besopoq malik. Belah. Besopoq malik. Beketuan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril, kembe jaq dengan ini. Belah besopoq malik. Belah bekuih bekaroh siq belah siq sakit. Idi belah besopoq malik, malik. Beketuan Baginda Rasul tejawab isiq malaikat Jibril. Niki ie wah dengan saq berat gati gaweq sembahyang. Umat pelungguh eraq ie nente tadok. Kulen ojok umat pelungguh saq berat gati laksaneang, berat gati gaweq saq teparan aran sembahyang lime waktu. Niki saq mauq jumpai, saq mauq ndait isiq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antare saq baruq wah due saq tiang sampeang. Saq ketelun, bedait Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam uleq sopoq kuburan. Uleq sopoq kuburan, muq kuburan niki sanget isin harum, sanget isin sengeh kuburan niki. Jaoq Jibril, taoq ape jaq saq sengeh laloq ni? Taoq ape saq harum laloq ni? Maraq embun kasturi saq lebih harum leq kasturi. Sanget isin sengeh, sanget siq kedemen kegati ambu, kemai ambun. Oh, Baginda Rasul, niki adalah kuburan Siti Masitah, sopoq dengan nine saq sanget istiqomah, kuat pendirian uleq dalem bertauhid, kuleq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siti Fatimah, Siti Masitah niki awal adalah babu, pembantu isiq Fir'aun. Pembantu Fir'aun, yakni mun asuh anak Fir'aun. Muq ie tukang serang, nemena serang anak si Fir'aun, teriq serang. Bait tiga serang, bismillahi Allahu Akbar. Teriq serang, bismillahi Allahu Akbar. Ding ketaon kene ke anak, laguq araq pengawal anak Fir'aun enu dengah, ya perasaan kejaq saq wah ucap isiq Nabi Musa saq ni. Ya, isiq. Saq wah ucap isiq Musa saq ni. Wah tedengah kalimat nu adalah kalimat tauhid. Laeq istilah agama tauhid. Maka telaporang ojok tu Fir'aun. Ya Fir'aun, ni araq babun, araq pembantu, tukang akun anak. Ne men teriq serang mun sebut-sebut kalimat bismillah, Allahu Akbar. Umpuhang tempoh Siti Masitah si Fir'aun. Meni Siti Masitah, aku mauq laporan ulin ojok perkara terkait kamu, bahwa kamu seni sebenar wah bertauhid. Kamu seni ndeq beriman ojok aku. Aka ndeq sadu aku jari neneq. Ya unin Fir'aun. Tetun, aku seni cuma akui, imani Allah Subhanahu wa Ta'ala jari neneq. Istiqomah Siti Masitah leq dalem tauhid, pertahankan akidah, pertahankan keimanan Siti Masitah niki. Oh, lamun menu, kebeng kamu kesempatan. Mai, aku ke jari neneq. Ah, ni. Maaf. Ndeq nini, ndeq ketao jage. Lamun ndeq mele tebeng kesempatan, ek suruq bala tentaran, ek suruq prajurit, ek suruq pasukan, siapang kamu sopoq taoq, muq taoq nu berisi aiq, muq dalem keadaan mendidih bangkai. Mai, empoh anak, beke semamen. Dateng Siti Masitah beke semamen. Dateng Siti Masitah beke anak saq pertame wah lumayan beleq, saq kedue masih nyusu. Mai Siti Masitah, aku ke jari neneq, ya ni Fir'aun. Kesempatan terakhir ni. Coba tie, boye. Aiq wah bangkan. Karing ke telep kamu doang. Tetep iman ke ku la ilaha illallah. Tetep istiqomah Siti Masitah kule jok tauhid. Iman kule jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetimpoh selakin atau semamen. Nemen sekali tetimpoh doang isiq bangkal aiq niki. Langsung muncul tolang-tolang. Terkelupas maraq ruan jerangkung niki. Maraq ruan jerangkung langsung potongan selakin atau semamen. Aneh. Ndeq takut oleh semamene. Boye tie, wah jari jerangkung. Ya, isin tekene Siti Masitah, isiq Fir'aun. Ndeq aku jari neneq. Ya, isin Fir'aun. La ilaha illallah. Istiqomah Siti Masitah. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian tao jauh ini. La ilaha illallah. Tetimpoh malik anak saq pertame. Aneh, Siti Masitah gitaq anak. Ndeq takut. Ndeq mele aku keji neneq. Maka Siti Masitah pun ucapang la ilaha illallah. Muq anak saq masih nyusu ni. Aneh, karing anak saq masih nyusu tie. Ie ketimpoh oleh to tie taoq bakat tie. Saq berisi aiq ke bangkal tie. Mai. Ketimpoh, mai. Mikir Siti Masitah. Merenung Siti Masitah. Ie taoq saq dateng godaan setan. Godaan setan saq aneh. Aku ie be jari neneq mbe. Enggak nyerang yang nganggu doang. Siti Masitah pun hampir-hampir ne lupa diri laguq bije ataupun anak saq koceq nun ie tao ngeraos. Salaq sopoq di antare manusie di atas dunie saq masih koceq, saq masih menyusui tao ngeraos di antare endah Nabi Allah Isa alaihissalam. Ie saq tao ngeraos, itu masih ndeqman sempat wayan, ndeqman wayan ngeraos, tao ngeraos. Bije anak Siti Masitah pun endah ie saq tao ngeraos. Oh, Ummi, oh, Inaq. Istiqomah kule jok Deside Allah. Istiqomah keimanan kule jok Deside Allah. Apalah keirupan dunie ni. Eraq kehidupan kekal abadi. Ye taoq nikmat saq abadi. Ye taoq saq solah. Lepas. Tebeng. Anak saq masih nyusun. Muq lalo tetimpoh leq aiq saq bangkal niki. Ah, lalo. Mane Siti Masitah? Berembe pemikiran? Apakah aku jari nene atau ndeq? Maka Siti Masitah pun wah pasrah, wah selalu istiqomah. Semame wah lalo, anak dua wah lalo, tinggal Siti Masitah. Langsung tetimpoh Siti Masitah isiq algojo-algojo Fir'aun. Maka husnul khatimah, solah dait isiq Siti Masitah, sehingga terkenal cerita niki Siti Masitah apabila dengan kisahang Isra Mi'raj Baginda Rasul mun dait harum saq sangat luar biasa harum, maka saq temakamang leq taoq takaq niki adalah Siti Masitah saq kehidupan leq dalem kehidupan akhir adalah husnul khatimah. Muq na'udzubillah, dendeq tebae esaq dait aran su'ul khatimah. Saq lengeq leq akhir. Maraq enten sopoq imam besar, ulama besar. Murid ulama niki adalah jari wali doang, yakni teparan aran Bursisan. Bursisan niki ulama beleq sampai ndeq akui isiq malaikat-malaikat Allah. Kagum malaikat-malaikat Allah. Ya Allah, kesakti mandraguna aran Bursisan. Ya Allah, keagung aran Bursisan. Kealim, kesoleh, ketaat Bursisan. Dateng suara oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bursisan tiaq, en akhir lengeq, en akhir ndeq solah, en akhir su'ul khatimah, tedengah siq iblis. Iblis pun menyamar jari manusia, lalu goda Bursisan. Sehingga Bursisan terpengaruh isiq iblis, tergoda isiq setan, lalun gaweq jauq dengan, lalun mateq dengan, muq akhir tersalib isiq raja, neme salib siq raja, enggak, Bursisan, inin iblis. Ngangguq kedang nane, bebas, wah, mau kebeng, semua segala-gala. Enggak, ngilang yang ngangguq. Apa unin setan? Aku neneq, unin setan. Ane ngangguq. Ngangguq Bursisan. Niki pun adalah contoh kuring ojok tiang pelungguh senamian, termasuk su'ul khatimah. Lengeq leq akhir. Muq jamaah eraq taoq berat lalo. Ndeq tang kene eraq. Lemaq piran jage tedait aran sakaratul maut. Nggih. Waktu sakaratul maut, leq dalem ulama mun sebut nazak. Nazak nike arti peristiwa pencabutan nyawa. Ye kene nazak. Muq ie taoq berat lalo saq aran godaan setan. Maraq ruen keluarge teruen. Maraq ruen saq paling tetunah ruen. Maraq ruen senine. Maraq ruen semame. Maraq ruen anak. Ie dateng. Wasa kembe? Sakaratul maut. En kembe? En goda tiang pelungguh senamian. Ie teberat sakaratul maut niki godaan setan. Panas gati tenggorokan, melet tengine. Melet tengine muq dateng setan iblis niki jauq gelas aiq saq maiq gati ruen. Muq, nemenah menung, ie taoq dateng, beruni setan mah, muq mele nginem. Aku kejari neneq. Maka kebeng kemuq kamu nginem. Ndeqne mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala nyatang gediq. Wujudang gediq oleq dalem tiang pelungguh senamian. Oleq dalem. Muq ie taoq tawari jari neneq. Niki adalah bentuk godaan setan. Oleq waktu sakaratul maut eraq piran jage tedait saq teparan aran nazak. Laguq kulen ojok tiang pelungguh senamian saq istiqomah, tetep iman kulen jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep zikrullah, zikir kulen jok Deside Allah. Maka ringan ucapan, ringan ate angen, ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan silaq jamaah et jauq, mbe pun taoq, bele banten ni kalimat la ilaha illallah, adeq saq waktun te sakaratul maut, insyaallah bau tehadapi ya saq teparan eren godaan setan niki. Niki adalah kisah Siti Masitah saq harum sengeh gati makam kubur niki saq tedait waktu Isra Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu sampai oleq Madinah, Rasulullah mentelah sembahyang dua rakaat. Sampai Madinah niki beketuan. Apa jaq taoq ni malaikat Jibril? Ya lain da hijrah eraq. Ya jawaban malaikat Jibril. Terus berangkat sampai Bukit Tursina. Taoq apa ni malaikat Jibril? Ya taoq en bermunajat. Bahasa tiang pelungguh senamian ngeraos. Sai Nabi Allah Musa dait Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lampaq malik ni minta selesai sembahyang sunat. Lampaq malik ojok to Betlehem. Are. Betlehem ni taoq apa ni malaikat Jibril? Iya taoq tebijayang. Iya taoq lahir Nabi Allah Isa alaihissalam. Iya ampun saq terakhir oleq Masjidil Aqsa. Niki adalah Nabi tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ampura jamaah wah jam 9.30 lebih niki. Insyaallah lemaq tiang sambung malik nggih. Te kemancen te lalu ater dengan toaq, te keluarga saq julu ninggal mangkin nggih. Insyaallah kulit nojok kisah-kisah Isra Mi'raj Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat belon. Ndeqman baruq sebenar waktu tebelah anuq suci, pada dasar anuq suci Nabi tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zahir batin anuq suci, jasad badan anuq suci, batin ruh anuq suci Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika araq sopoq jamaah bini dait wadah. Wadah niki adalah kencing, peneq Baginda Rasul. Mun saq inem isiq jamaah bini niki. Yau, tedait siq Baginda Rasul. Peneq ketie, bahasa tiang pelungguh senamian. Tejawab isiq jamaah, siq sahabat saq bini niki. Masya Allah ya Rasul, ndeq kuah bae dait aiq saq lebih seger, lebih maiq, lebih manis oleq aiq seni. Arti suci peneq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang petang baruq waktu teburaq den kanggo yakini tepersi acangen karena araq dosa salah den. Karena Baginda Rasul suci zahir batin. Saq kedue darah waktu berbekem Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Zubair. Eh Zubair, teteh darah tiang ojok taoq saq ndeq tedait isiq apapun. Saq tedait, ndeq tedait siq manusie, ndeq tedait siq binatang, teteh darah tiang, mbelin teteh inem kese Ibnu Zubair. Darah Baginda Rasul, darah kotor lamun tiang pelungguh senamian, udah coba bekem. Darah kotor inem siq Ibnu Zubair. Wah Ibnu Zubair, sampun wah mbelain darah nu leq dalem bosang atau tiang tadi ya Rasul. Maka tersaksiang siq Baginda Rasul, kamu adalah ahli surga. Kulit ojok Ibnu Zubair. Maka ia jari dalil para alim ulama bahwa Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam suci selapuq, baik jasad maupun roh ataupun nyawa. Suci selapuq. Ndeq naraq sekeq pun, secuil pun, kotor, najis oleh Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, niki adalah kisah kesucian Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq terlaksana di dalam Isra. Insyaallah, mudah-mudahan araq waktu lemaq tiang sambung Isra. Isra masih lebih waktu Mi'raj ni emah. Setaik langit pertama, langit kedua, ketelu, insyaallah mudah-mudahan lemaq tiang sambung nggih. Musilah et sareng-sareng, et bareng-bareng zikrullah pulih jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikrullah bil lisan, zikrullah bil hal, zikrullah bil qalbi. Mangkin zikrullah bil lisan, inget iling zikir pulih jok Deside Allah secara ucapan. Saq pertame, et niatang oleh Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Saq kedue, kulin ojok guru-guru tiang pelungguh senamian saq bejulu ninggal, mudah-mudahan antihan pas tiang pelungguh senamian oleh malaul a'la saq tao tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq masih irup, mudah-mudahan terpelihara, terjaga, terlindungi bila umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah, amin ya rabbal alamin. Kulin ojok masing-masing tiang pelungguh senamian, mudah-mudahan Allah selalu lindungi, pelihara, jaga tiang pelungguh senamian bila umur, tepemurah, tepemudah, teentengin rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tememurah, teentengi kepeng benang, terapet jerin, semun teribadah kulin jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teicani umur saq barokah, ilmu saq barokah, rezeki saq barokah, keluarga saq barokah, selapuq tebarokahi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menuju inaq amaq, senine anak, keluarga kadang jadi saq masih irup, mudah-mudahan bila umur, rapet rezeki, tetep iman, Islam, tauhid, makrifat, kulin jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terjaga, terlindungi, terpelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq wah bejulu ninggal, senine, anak terjaga, sememen terjaga, inaq, amaq, keluarga kadang jari bain, saipun keluarga saq bejulu ninggal, mudah-mudahan tampunang dosa salah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terima amal ibadah, antos tiang pelungguh senamian leq taman syurga. Ojok keluarga kadang jari saq lalo merantau, mudah-mudahan selalu inget kulin jok Deside Allah, rapet rezeki, tetep sehat walafiat, bila umur. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saq selanjut ojok bija jari, anak jari, bain saq masih kodeq jaga lalo tuntut ilmu. Mbe pun tao anak jari, mudah-mudahan anak tiang pelungguh senamian, anak tiang, anak pelungguh, mudah-mudahan jari kanak saq soleh, solehah, cerdas, pinter, sukses di dunia ilal akhirah, bermakna irup, berguna kehidupan. Insyaallah tepaicayang, tekaruniayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulin ojok keluarga kadang jarin tiang pelungguh senamian saq sakit, saq berat penyakit, mudah-mudahan nggih terus sehat, tepesehat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah saq ndeqman tiang sebut napi niat hajat pelungguh senamian, silaq leq dalem ate angen, ie tesampeang sambil tebace nggih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله، الخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله، الخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله، والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر، تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر، تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر، تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام. يا قوي يا متين اكف شر الظالمين. يا قوي يا متين اكف شر الظالمين. يا قوي يا متين اكف شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير، يا عليم يا قدير، يا سميع يا بصير، يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير، يا عليم يا قدير، يا سميع يا بصير، يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير، يا عليم يا قدير، يا سميع يا بصير، يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa syarrafa wa karrama wa majjada wa azzama wa radiyallahu an ahli baitihil mutahharin wa ashabihil muhtadin wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك أنت الأحد والصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم طول عمرنا وصح جسدنا وبدننا وزدنا علما نافعا وزدنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله، اللهم ارفع عنا من البلاء والوباء والقضاء والفحشاء والفتنة والطاعون والمنكر ما لا يرفعهم غيرك يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان. الفاتحة. Kurang lebih jamaah tiang mohon maaf beribu maaf. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.